Karbi Langpi alangroi along sitame, labangso alangroi along kachethang kopima pulo non along ilitum Facebook, social media along sitame ilitum thekponlo. Labangso adim kachethang pon lake Langpi Resource pusi ladak alangtum pen amen pathik pon. Labangso Langpi Resource kedo lake Socheng constituency si do. Labangso Langpi Resource kangpu pon ahemphu mate alangli henlo. Labangso Langpi Resource along alangli kosonsi labangso adim aklam along kebi pen pini alir along kebi pon kelang ni alangli si sonse pon ilo, alangli kepaduk pon ajoine si pini ilitum dak Karbi Anglong arat sitame lapen Assam akam sitame dak nangkejui abangphu abangphi atum nang abang bang. Lasonsi arni along sitame kejui abangphi abangphu atum si pini lasonsi ilitum thekponlo. Tangte alangliphan, alangli akemang kopima lapen alangli kopisi ladak keklem kedam pen alangli labangso Langpi Resource pu amen ki-et ma lapen alangli kopi akemang si labangso Langpi Resource pu. Kardom, neli men ke Sanjoy Kro, neli rong ke dak Lengring, Borang rong ko. Neli Duar Amla asor, kita tebok het. Neli kemang Langpi Resort ke mang, kemang isi u-e, kita pupu ilitum kejui dam, bang adet, bang adim, long, keklong ateng si. Dak aphrang ke parok si laso adim kedo, Greenness pu. Ma alanglitum ningkan isi ra beng bak dolo a Greenness latum. Mane suli lidetlo pu. Son si chiring kok, chiring kok lo. So kibang neli chingki chethan pen neli mathalo, i hong dam pen methang adim ta dokok le pupot ke lum ta bor-i pen. Cherso kaprek jek pen itum osomar atum ta avarsai longpon, kodak kam klempon longpon, itum pini longpon. Laso kemang pensi nelitum pangcheng. Kapu kemenmen le je nelitum son arong aje biji son tu kali. Just ining kethe abang lapulo, sema te doji bon pusi non osomar atum non present atmosphere ateng si mathasi nelitum dak kebi pon, pangcheng pon. Non ta nelitum officially inauguration si lang ahok alam than le, non ta nelitum tang tang ere lang. Pon seta monit atum kevang, ere kevang pu-ong ma nelitum abang ta lapusi inauguration abang ke object lo, officially nelitum inauguration pangcheng si la semar et api. Labangso nangtum la Langpi Resource kasemar jing aphan nangtum ko-an si kajisi kachedang pon dolo, nangtum ni ko-an aphi si labangso Langpi Resource adim aklong kepathik mate labangso inauguration chapang si labangso nangkejui kelang adim nangtum arni kehot tang di. Ini ilitum arni kehot tang itu ulo seta bonseta nelitum la monit vang o, ini nelitum ta adhoc kam keklem un-edet tilo, alanglitum aphan ta avarsai pinangkok kejui adim ta. Lasi nelitum abang ya lep seta pajo pen, bihu aphrang aphi pusta son si matha bom hai. Ke nelitum dak non chiklo joni plengkai po, la nujok. Laso a bridge mate bamboo bridge. La kedon kecheng arni pen non penap an ke nelitum chiklo joni po. Lasi arji keding oi la. La kecheng che aphrang nelitum neli jongjong. Penang arni dak hichirui pavanglo, kosonsi laso aroi pari ma. Amat dak inut Lipson pu do, inut laso local also alang pen chingki chethanlo ko. Dolong don tete kosonlo. Check le arrange nangpo jam hai. Lapusi to, te neli check abang ke arrange. Oh, ripo, nanglitum unji ma pu ma, alanglitum si dak osomar atum si laso kekim ta, latum si methang si ning plong mane pangtang dolo je, kim dana bajal hai. Amat kim dana aphi nelitum mathalo o. Chok de jibon pusi nelitum lahai osomar atum ta vanglote dak kejui adim do pulote kelo pen. Resort pulote couple atum aphan si bisi, hiri mane damdam seta dak vanglo pulote at least osomar atum ta lo la, osomar atum ave atum ta lo dak vang pen volleyball punoi pine la jot jot punoi pine lason badminton punoi. Lahai mathasi cher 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 si nelitum la pangchengpo. Ta chorolo je entire public atum ta cherso nangrapdunlo. Latum vang pen. Labangso kejui kelang pon long nang. Ladak Langpi Resource nang lapen kejui asong sa kethek pon long lapen kejui arni kami long pon. Non nelitum kemang kedo la, nelitum zip line ta bonai lo. Seta nelitum paju pen si nangkokpo. Non neli jot jot lahai bonailo, volleyball dolo, badminton dolo. Un pulote nelitum summer aphrang, un pulote nelitum dak swimming pool ta do-i pu jalo as step hini. Lahai pen nelitum preparation dolo he. Si paju pen non ke aphrang ningje de chokche do-i po. Hela. Klem pajupo. Un pulote itum osomar atum ta avarsai longpo. Hong damde pen dak pen le latum hem pen vang pen dak chongdat pen alanglitum dak. Barlo lapen ningkreng lapuson kethak avi ji ladak. Ini kejui aphan itum thak kethak lang the apor mane itum telong si pen prepare bom di. But by chance jodi laso bridge avedet, itum telong pensi matha bom he. La hanging bridge alam ta matha, hanging bridge aphrang pen itum telong si aphrang ko pujat he. Ke sonsi matha bomlo kejui adim nelitum lahai along ta semar bom la. Non jot jot lahai along bonai lang, aru non la bridge along lahai kota bonai pula. Si apor ke nangchetpo, lomso dolote aru itum kepamat aphan apor nangkokpo. Kecheng langpo. Jasemet pet non an, pini arni, arni an. Arnisi angbong pen monit aphai bang ko-an si labangso Romni Langpi kejui aphai, pate nangtum pen ketheklong, kethekdam long ateng nangtum ning kam pen bang ko-an aphai di. Nelitum non 31st arni nelitum pangchenglo, mane arleng ke-ong pangcheng ke 31st pen around 1164 as per mane hala register along nelitum. Register. Ana dolo so angbong, do angbong nelitum adok aphan ke tok ponpedet di mati. Di, di. So bang koi pulote bang krepho lason si nelitum. Anke first arni ta, 1st January arni ta, bang suri above 1000 plus. 200 non mane 1000 plus ni hi kelonglo continue 31st, 1, 2, 3, 4. So, labangso along nangli keklem kedam kemesenji tangte lake rat bang kerang, to kerang aphan si nangli si ning kelong bang rik. Labangso ning kelong pon angbong pen kevang jilang sitame lapuson kejui kelang prekjek kopine ladak Karbi Anglong sitame kethek kopine kelang prekjek. Non ta nangtum theklong bom, semar bomlo, ho, ula selfie point bonai bomlo, apu dang arat dong, local boys dong, pin non kim bomlo. Lasi in the month of February nelitum Karbi, mane Langpi Fest dui pusi nelitum preparation bom, dak local pen hadi. So ni 12, 13, 14, Valentine's Day arni, mane final ipo hadi. 12 arni suppose volleyball match, beach football, lason un pulote fashion itum traditional lahai ta matha bomlo hadi. Langpi Fest. Langpi Fest preparation non mane just a promo lang, itum non anta directly financial alam ta do apot. Nelitum men men kun ide post ta nelitum already matha tanglo. Si lason thot si nelitum dak pini an event kebi pon aphan paju pen matha bomlo. Lasi doji inghong chet tha un pulote anuttin le cherap chetu pen hadi. Labangso Langpi Resort along nangkejui kelang atum aphan nangli dak nanglitum pen kopine ajur kesang lo, pen dak kejui kejui ma, son kopi pon aro se di. Oh, nelitum cottage non het jong ke room ni dolo, cottage ni dolo, 3000. Dak 3000 pen nangtum bang pole do seta nanglitum nihanglo arum thedung do. Banghini pulote, banghini ta do melo. Ta a cottage to amount 3000 lo hedi. Ejo long. Ejo long. Dak include jat ta avelo, breakfast ave, fooding son ave. Only mane rent abang ke 3000 lo. Rent nangli abang 3000. 3000. Nanglitum ta kecho kedo hotel jat dolo, jat a-ok ta longpo. Voka ok ta longpo, vo ok ta longpo. Kopai kimi te vohar ta longlong. Anke ok kita dudu lahai abang ke dopomlo he. Sonsi lo. Si non mane kemang ke dolang. Kita pajo pen tiktik lo non ke cottage ke ni bela. Sudah semar pon pajo pon. Labangso Langpi Resort along nangkelang anam inut along pen ko-an atangka nam aphai si? Nelitum actually ke nelitum ta lam arjuno dak nak nakpo. Nelitum nata ala tin patti le la tas khela son nelitum tin patti si pathul blind lok lang non ta. Non ata nelitum so sela. Nelitum tin patti kevar 2 months nelitum kevar son lo mati si. Non ta chelang le lang je teka ne puri, pini puri chini lang. So after mane chelang te aphi nelitum mathapo, kun pulote non public support longlo. So obviously we'll think about the hala amount ban tum pajo pen di phan di. Karon la osomar atum ta vang-o apot, Sunday, Saturday school chute aphi dak nai jo son. La matha pen osomar atum en-e non ta. Seta non ako ke nelitum ta, nelitum ri osomar atum ta bang throksi. Atum handa salary binai. Si non kecheng ko ke 50 lang he. In future mathapo. Aru kerap dolo pulote nelitum tum council pen no pini pen no, non ako nelitum ke personally si use nelitum. Dak without political involvement, financial son kapila. Nelitum ta pajo pen un pen laso itum Karbi Anglong ta tourism aphan son do pu pen. Kethe keding atum aphan information pi pen jo alangtum nangkerapdun pulote nelitum ta mathapo labang ke. So neli kedo lake Langpi, Karbi Langpi alangroi ari along si do dak Sangti Mini kami kejui adim pam esen. Lapen labangso alangtum kangpupon Langpi Resort, labangso Langpi Resort along alangtum nangkejui kelang ke. Alang kopisi kethek ponlong ma la, alangtum arjumai sa. Tangte nangtum ladak nangkejui kelang pen. Kopi ason si dak Langpi Resort kangpu pen ladak kethek ponlong. Ladak he, dak ke jo kelang nang ason do-olo, lapen inglong angbong, lapen ne atok anu atum ta ba inglong ason ta vangpon nangtheklongpo. Ansusi ako kemeji aphan ako alangtum klempon pulote moning moning isi pen ke ako, lapen ansusi keme aphan klemlote Karbi Anglong ta chethangpo, anke mesen po pulo. Tangte non kevangji lang la nangkejui abang blok ni non non isi la nangkejui kelang aphan, ladak kejui kelang aphan. Non kevangji atum ta mane vang-oi, nanglang-oi, dak nangchonoi, nang-enjoy noi, aning karong pen klem nangpo, dam nangpo. Itum dak local Baithalangso ke. Mesen lo la kakhuli thek apot choro par lo kakhuli thek. kelang abang ke nangtum kopi asonsi kethek ponlong lapen kopi ason amunsi ladak kelong pon? Ya ketheklong ke kapathu ason dolo, volleyball dolo, jat dolo, lapen kelong, lahai ta pipon lote me-o pu pulo. Athema latum ta pining si kangpulang mati, monit an along ke angpu mit chet ko he. Kapathu ason nai ke jat dolo, kelang meme ason dolo. Pining kapangcheng pen ke me-olo. Lapen labangso Langpi Resource kangpuvek abangphu atum aphan la ilitum rat pen along manangsi labangso Langpi Resource along kepalang meji aphan ilitum rat pen kopisi ning kerung pon alam pi alam demand. Thekpiklo, choro parpiklo. Pen ansusi kabor-iji aphan kachiningri thulo. Paklang pon nang palang to kajat jat paklang ko. Ke dak chidun ko kevangji aphan. Ako adim ta famous ajaga lo ko. Choriklo. Langpi Resource along nangkejui pen alanglitum heloving nangsi kevang, alanglitum kopi asonsi kethek ponlong ma lapen ladak Langpi Resource along nangkejui kelang rat aphan lapen kevangjilang nangkejui masi alanglitum kopi tong than pasi pon sini lapen labangso along ilitum Langpi Resource nangtum dak Langre area pump si degi. Labangso pump kopi asonsi kethek ponlong? Nelitum ladak an kevang ke nelitum Umpanai rongsopi pen, kadokave nelitum 64 jon do. Nelitum ladak nangkele pen nelitum ketheklong abang ke discipline pik. Adim adim pangke. Lasi ladak nelitum kevang ning arong ulo. Adim ta lang mesen. Lasi neli pen tu ponji abang ke ladak vangte anuttin atum ta vangte mesen ni. Nanglitum vangte ladak adim ta mesen apotsi ning arong chiki adim ta mesen. Langpi Resource, Langpi kelang rat aphan kopisi kethan pon? Kevangjilang arni atum aphan neli pu kangtung abang lalo, ladak Langpi Resort along anuttin tame vangte mesenji pusi neli pulo. Dam tung athe ladak ke ili mena Karbi amonit amatsi puponlo. Dei, lasi Karbi atum aphan ili jongsi ansose angsong ingthodunji pulote ilitum ladak kevang nangkachito nangkelang ke nangsotlo. Lalo. Tangte labangso Langpi Resource kangpuvek abangphu atum aphan ilitum rat pen kopine aning kerung pen ansi angsong kepangtu pen labangso Langpi Resource kepalang meji aphan pen kopi kepudun? Lalo, ladak labangso Langpi Resort along amalik ba hemphu atum aphan ilitum jongsi angsong dundunji te mo pen ilitum lasonsi ilitum dak nangkachito helo. Nangkachito pulote ilitum chinilo je, ladak vanglo pulote itum dak fees kepi-ok jelo. Dei, lasi lahai fees pen ilitum kipi pensi ilitum labangso ahemphu aphan tame ilitum ingkut pon nangkok. Lapen ilitum ansose social media along tame unte, kipi te, isi ilitum nangke. Nangli labangso Langpi Resource nangkejui pen nanghin pen ning kangsam pen ning karong pan di. Neli ladak hadak pen nangkamatha ke neli la-an meji pu neli matha ave. Same dak nanglerok pen neli abang ning arong abang ke ning arongpik anlo. Mane monit atum kedo discipline pikpik, lapen chepangthir pikpik, varthap the, lahai ketheklong pen neli ning arongpik. Ante labangso Langpi ahavar along, nangli ahavar kedo, kedover pen atomon lapen labangso Langpi atomon pan kacheprek deglo. Lata isi abang hu meme dei, nelitum dover adim pulote hadak ke inglong ari. Sitame jo ladak Langpi Resort along ke dak ke belek pik atomon ta. Ning arong tame ladak ke nanglitum vangte chipu thekthe pin aning arong nanglitum longponji. Athe ladak ke inglong lapu lapu adak si dokok, lapen atomon tame dak ke belek pik. Belek pik.